Misie Jagutpal, bonswar. Kouma ou kone, bann Avengers pe fer enn travay pou ki lazistis prime e ki laverite eklate. Deza, ou Premie Minis ti dir ki li fer konfians a Yogida Sawmynaden e li ti fer aparaman enn lanket lor li. Me kouma ou kone, Misie Yogida Sawmynaden inn demisione. Kouma ou kone, zordi, General Manager STC, Misie Jonathan Ramasawmy, finn et arete pou enn ofans de koripsion, public official making use of office for gratification. E kouma ou kone osi, Misie Vinay Appanah finn et arete pou money laundering, enn ka de blansiman darzan. Alor, an seki ou konsern, nou koumans seki ou ti dir dan Parlman le 8 desam 2020. Eski ou rapel ki ou ti dir? Les mo dir ou li, nou get video la apre. Ou ti dir koumsa, Misie Jagutpal, ki pakenn blister complied with all the required specifications set by and verified by my ministry. Alor, ou ti dir ki ou minister inn fini set bann spesifikasion e inn fini verifie bann spesifikasion pou pakenn blister avoy ou bann vantilater. E nou osi kone, ou koleg senior advisor dan Prime Minister's Office, Misie Joomaye, ti gagn email. Taler nou pou get so email la. Dan kelke zer, inn fini avoy dan ou minister, inn fini fer tou seki bizin fer, e peyman inn fer an avans, inn fini peye pou tou sa bann vantilater la. Mo krwar antou li fer 512 milion roupi. Me la, ou pou bizin explik ou la, Misie Jagutpal. Get bien ki ou'nn vinn dir sa mwa la, le 17 fevriye 2021, nou gete ki ou'nn dir aster la. E, Misie le Minis, a seki pare, mem ventilator pakenn blister, e pakenn blister pe rod pourswiv Moris, enn ti mo. Alor, ou kone kan nou, nou bann exper, nou bann teknisien finn fini evalie bann ventilators, inn trouve ki nou pa pou kapav servi, se toutafe normal, dapre kontra ki nou finn fer, nou pou retourn sa bann ventilators la, sa dimoun ki nou finn aste li la. The Aeroduo ventilators procured from Pack and Blister complied with all the required specifications set by and verified by the technical team of my ministry. Alor, ou osi ou pe ekout exper aster, ou bann exper inn evalie, e zot inn trouve vantilater napa bon. Aster ou pou retourn sa bann supplier, Pack and Blister laba. Misie Jagutpal, ou pou ena bann kont pou rande biento la. Ou pe rant dan enn teritwar ki bien, bien difisil pou ou la, pou ou al explike. Parski ena boukou zistwar lor Pack and Blister ki nou, nou kone e ki pou sorti biento, parey kouma seki inn sorti lor Yogida Sawmynaden, parey kouma Jonathan Ramasawmy, parey kouma Vinay Appanah, parey kouma Bo Digital, parey kouma AV Technology, parey kouma Misie Bonomali. Tousala, ena bann laverite ki pe sorti, ou tour pe vini la. Me Misie Jagutpal, ou osi pe dir zordi ki pakenn blister, enn li gagn kas ar Moris 500 milion, deziem li pe pourswiv nou dan enn prose. Nou ekout ou ankor enn kou. Mintnan, li, li angaz ou dan enn prose ki li pe pourswiv nou, ki mo krwar nou tou kone, kan enn prose koumsa vini, nou, nou bizin stand firm, nou bizin dir ki so ventilators li finn donn nou, se pa a spesifikasion ki li, nou ti demande e ki li finn dakor, nou pou antann tou nou bann, ou kone, nou, nou pou, nou deside pou retourn so ventilators. E kisannla responsab de lapel dof pou emergency procurement, se ou minister ouswa minister komers? Alor, kouma ou kone, alepok, kan ou fer enn emergency procurement, li pena lapel dof. Nou finn get bann dimoun ki kapav dir nou ki zot pre pou supply nou, zot pre pou fer nou, donn nou, nou bann ventilators, me zot finn dakor pou donn nou bann ventilators ek sertenn spesifikasion ki nou, nou bann exper finn demande. Malerezman, bann ventilators pa fer sa, li pa tali ek sa bann spesifikasion la. Se toutafe normal ki nou pou retourn zot ventilators, e biensir, zot ena pou retourn nou, nou larzan, e zot ena pou, ou kone, tou seki involve ladan. Tousala, se si inn vinn enn prose legal, nou toutafe dakor pou nou al de lavan avek sa. Misie Jagutpal, ou pe rant dan enn zonn bien, bien troublan, e ou pou bizin kapav reponn aster. Mo donn ou enn ti konsey. Sa bann pouritir dan lekel ou trouve toulezour la, kot ou ete la, Rann enn servis, kit sa bann pouritir la ale. Parski si ou enn dimoun onet, ou pena ou plas avek sa bann pouritir la. Nou'nn trouve ki'nn arive dan leka de Yogida Sawmynaden, li'nn demisione, li'nn ale la. Aster ena boukou reponn pou reponn la. Parey pou ou osi pou vini la. Me demisione ou fini, ale enn fwa, parski pa krwar ki zozo maniok pou kapav sap ou. Zozo maniok mem so nat dan koudvan. Ou kone ki ti dir dan parlman, e mo pe donn ou ladat, sete le 21 juillet 2020. Nou ekout sa enn kou, apre ou kapav apresie dan ki kalite sitiasion ou ete la. In fact, we have to thank this company because at the time when they, yes, we have to thank the company for having responded and supplied us Order, please. with equipment. Ena bann email, Misie Jagutpal, ki Zouber Jumai inn avoye. Ena kontak ant Pack and Blister e Zouber Jumai, kouma li gagn mail. Ena tou sa laspe de Covid Committee, kisannla ki ti pran ki desizion, ki ti rekomann ki zafer, e pou ki rezon, e komie kas nou pe koze, e kifer ti pey sa bann dimoun la an avans. Misie Zouber Jumai inn al koz lor Radio Plus, ki li'nn dir lor Radio Plus, komie kontradiksion ena dan seki li'nn dir. Ou pou bizin al asiz lor tousala. Inn ariv ler pou ou pran desizion aster. Parski ant Zouber Jumai so zistwar ek ou zistwar pou ena enn problem. Reflesi bien. Parski la ou'nn al fer enn erer zordi la. Kan ou'nn al koz kont Misie Valayden, kan ou'nn al dir bann Avengers. Be, demin matin, mo pe zwenn Misie Rama Valayden. E li for probab ki avoka de Misie Valayden, ce sera Roshi Bhadain. Alor, mo donn ou enn ti konsey, reflesi bien lanwit, apre pran desizion ki ou bizin pran. Parski laverite pou sorti, justice sera faite à tous les Mauriciens.